Our lecture today will be about the lymphoid neoplasm, in which we will discuss the Hodgkin disease. Our objective today will be, by the end of the lecture, you should know the following. What is the classification of the lymphoid neoplasm? How can you define and how can you give an outline about the pathology of the Hodgkin disease? What is the Reed-Sternberg cell? What are the types and the staging of the Hodgkin disease? So in general, you should know certain knowledge about the lymphoid neoplasm. It's a group of disease varying their representation and behavior, include leukemia and lymphoma. And in the first term, we talked about the leukemia, and we know that leukemia originate from the bone marrow, from the progenitor cell اللي هي الموجودة بال bone marrow. طبعا هذا ال bone marrow، ال neoplasm اللي موجود بال bone marrow ممكن يسوي لي metastasis المن؟ لل lymph node، راح تبدو لي كانما تشبه الليمفوما، او تروح ل any part, other part. بال lymphoma لا، ال neoplasm originated from the lymph node، بس ممكن ايضا تروح لل bone marrow، تمام؟ اذا عندنا لوكيميا اللي هي تطلع لي من ال bone marrow، هذه ال primary originate from the bone marrow progenitor، بس ممكن تسوي لي metastasis to the lymph node، فتراح تشبه لي الليمفوما، او عندنا الليمفوما اللي هي originated from the lymph node، بس ممكن تروح لل bone marrow عن طريق ال peripheral، عن طريق ال blood، فراح تسوي لي distant metastasis، يروح لي لل bone marrow، فراح تشبه لي اللوكيميا، تمام؟ اذا اكو تشابه between the leukemia and lymphoma. WHO سوت classification for all lymphoid neoplasm، قسمتهم broadly into five categories. أول واحد منهم اللي هو ال precursor B cell neoplasm، يعني عندي شنو؟ Immature B cell، معناته شنو؟ عندي لوكيميا. وقسمت لي into a peripheral B cell neoplasm. We have a mature B cell اللي يشمل لي من ضمنهم عندنا ال lymphoma وال other disease، أو عندنا precursor T cell neoplasm اللي هو ال B T cell acute leukemia، أو peripheral T cell and natural killer cell neoplasm اللي هو يشمل لي ال other types of the mature T cell و non natural killer cell. الرابع، الخامس عفوا، صار عندنا واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، and the fifth type is the Hodgkin lymphoma. اليوم احنا محاضرتنا عن ال Hodgkin lymphoma. ال acute leukemia اخذناها بال first course، تمام؟ وراح نيجي نحكي على ال mature B cell، ال non Hodgkin disease، short notes about the T type cell of the peripheral or mature T cell neoplasm، بس محاضرتنا اليوم راح نحكي على ال Hodgkin disease. اذا ال WHO قسمت لي ال lymphoid neoplasm in general into five groups: precursor B cell, peripheral B cell, precursor T cell, peripheral T cell, and Hodgkin lymphoma. And our lecture today will be about the Hodgkin lymphoma, and our third lecture will be about this part. The important principle regarding the lymphoid neoplasm، شنو اللي لازم نعرف؟ نحتاج histological exagmination to make a diagnosis. المن histological examination؟ For the lymph node or other organ involved. معظم ال lymphoid neoplasm affecting the B cell rather than the T cell. إذن ال neoplasm هو usually of B cell origin. B cell neoplasm. تعرفون احنا ان عندنا بال peripheral blood two type of lymphocytes، اللي هي B cell وال T cell. طبعا بال normal ال T cell تكون اكثر من ال B cell الموجوده بالجسم، بس من يصير عندي neoplasm، ال neoplasm will affect the B cell اكثر مما ياثر لي على ال T cell. ف 85 الى 90%، which is the majority of the neoplasm, or originated from the B cell، تمام؟ ممكن هذا ال neoplasm ياثر لي على ال normal immune response، فهذول ال patient اللي عندهم neoplasm of the lymphoid tissue دائما يصير عندهم خربطه بال immune system، مثلا يطلع عندهم autoimmune disease, whatever the autoimmune disease, rheumatoid arthritis, autoimmune hemolytic anemia, whatever. دائما هذول usually عندهم tend to have disruption of the normal immune response. نجي عندنا هاجكن، عندنا non Hodgkin. الهاتشكن هذا entity واحد. ال non-Hodgkin اللي يشمل ال mature B and T cell neoplasm، عادة ال spread مالته unpredictable، يعني تطلع لي lymph node بال cervical area ممكن الاقي وياها بال inguinal area راسا، بينما بال Hodgkin disease لا، ال spread مالته يكون مرتب، orderly fashion، يعني تبدي لي cervical تروح لي subclavicular وهكذا. هذا اللي يفرق لي بين ال Hodgkin وال non-Hodgkin disease، انه هذا predictable. ال Hodgkin disease اعرف وين راح يروح بعدين، فبالتالي ال staging مالته مهم حتى اعرف شو انطي treatment. So starting with the Hodgkin disease or Hodgkin lymphoma, which is a type of lymphoma arising in a single node or a chain of nodes spreading characteristically to anatomically contiguous node، يعني يروح لي لل neighbor lymph node، للقريبة عليه، ما راح يطفر لي من ال cervical رأسا لل inguinal. هذا ال group يشكل لي about 8% of all cases of lymphoid neoplasm. وال age incidence, we have a bimodal peaks، ممكن يكون لي occur in the young adult من 15 إلى 35، ممكن ال second peak نلقاها بال fifth decade of life. The Hodgkin disease usually more prevalent in the young age group except one type اللي يصير لي أكثر بال female، هسه راح نجي نحكي عليه. وش يتميز لي بعد ال Hodgkin disease؟ The presence of classical diagnostic feature اللي هي Reed Sternberg cell or Dorothy Reed Sternberg cell. هذا اللي تميز لي ال Hodgkin disease عن ال non-Hodgkin disease، انه بيها ال classical Reed Sternberg cell. مهم ال bimodal effect، انه نشوف young age group او نشوفه بال old age. مهمه انه هي اكثر بال male than in the female except one type اللي يصير لي اكثر بال female. ومهم انه نعرف انه هذه هي ال characteristic diagnostic feature، انه راح نشوف Reed Sternberg cell. So the Hodgkin lymphoma characterized by the presence of characteristic neoplasm, giant neoplastic cell اللي هي Reed Sternberg cell، اللي هي originate from the germinal or post-germinal center B cell. اتفقنا احنا ال B cell neoplasm هو more common than the T cell neoplasm، تمام؟ هذه giant neoplastic cell راح تفرز لي factors اللي تسوي لي accumulation of reactive lymphocyte, macrophage, granulocyte، تمام، of more than 90% of the tumor cellularity. يعني هسه بال lymph node اللي بيها Hodgkin disease اكو عندنا giant neoplastic Reed cell، بس ال majority of the cell or the tumor cellularity are of reactive type. ليش؟ شلون اجتنا هاي reactive type؟ هاي Reed Sternberg cell اللي هي neoplastic cell سوت release of factor، خلينا نقول cytokines، دفعت لل accumulation of other reactive cell اللي هي ال lymphocyte وال macrophage وال granulocyte. إذا mainly the tumor cellularity are of reactive cells، و percent قليلة اللي بيها اللي هي ال neoplastic cell اللي هي ال Reed Sternberg cell، تمام؟ ال Reed Sternberg cell ال classical وال other variant type هي ال neoplastic element بال Hodgkin disease، وكلش مهم انه نشوفها حتى نعرف نعطي histological diagnosis. So, what are the types of Reed Sternberg cell? We have the classical type. بس اتفقنا انه Reed Sternberg cell هي ال neoplastic cell، وال other cell هي شنو؟ Reactive. شنو ال types of Reed Sternberg cell؟ ال classical type. شنو شبيه ال classical type؟ Giant cell about 45 mm or more. ممكن تكون multi-lobed, multiple nuclei with a large inclusion like nucleolus، يعني عندنا cytoplasm وعندنا nucleus وعندنا nucleolus، تمام؟ هذا ال nucleolus راح تعطيني feature تشبه ال owl eye، تعطينا owl eye appearances. هذه ال nucleus، abundant cytoplasm، multiple nucleus، وعندنا ال nucleoli اللي راح تعطينا شكل ال owl eye، يعني عين البومه. شوفوا هذه ال other cell، ال eosinophil، histiocyte، تمام، وال other cell كلها ممكن شنو هذولي؟ reactive cell as a result of ال cytokine اللي فرزتها ال malignant cell، اللي هي هذه ال malignant cell، هذه هم malignant cell، بس هذه variant type مو classical type، تمام؟ صار عندنا classical number 1. Second is the mononuclear variant، اللي حيكون عندي single round nucleus with a large inclusion like nucleoli. تختلف عن ذيك اللي كانت by mirror shaped، انه عندي اثنين nucleus نصها nucleoli. هذه لا، mononuclear مثل اللي شفناها بال figure هذا. مثلا هذه mononuclear، بس nucleus واحده بها inclusion size، مو مثل هذه mirror image تعطيني ال owl eye appearance. عندنا ال lacunar، third type of the Reed-Sternberg cell، اللي هي ال lacunar cell، which have more delicate folded or multilobulated nuclei surrounded by a pale cytoplasm that retract during the tissue processing, leaving the nucleus in empty hole. Lacunae من اسمها، lacunae معناته فجوة، lacunar معناته اكو فجوة. هذه الفجوة جايت لي من ال processing of the tissue، يعني technical part of appearance راح تطلع لي like nucleus قاعدة بنص فجوة or a hole، تمام؟ وهسه راح نجي نشوفها. ال fourth type اللي هو ال lymphohistiocytic variant، يسموه L and H cell، اللي هنا ال nucleus عندنا polypoidal nucleus، يعني multiple nuclei folded over each other، تعطينا feature تشبه البوب كورن، شلون الشامية. Nucleus ما راح اقدر اشوفها عادة، وعندي moderately abundant cytoplasm. هسه نجي، this is the classical type of Reed-Sternberg cell. هذه الصور تمثل لي ال four types of Reed-Sternberg cell، اللي هي قلنا ال malignant cell الموجودة بال Hodgkin disease. ال other cell هي عبارة عن reactive cell. ال malignant cell هي Reed-Sternberg cell with all its types. This is the classical owl eye appearance. شوفوا mirror image، هذه nucleus، هاي nucleus ويا cytoplasm. This is the mononuclear variant of the Reed-Sternberg cell, and this is the lacunar cell. شوفوا شلون طالعة halo surrounding the nucleus. هذه أيضا هذا ال halo as a result of retraction during the processing, and this is the L and H Reed-Sternberg cell. شوفوا شلون ال nucleus folded، تبدو لي مثل البوب كورن، وعندي moderately abundant cytoplasm. So classical, mononuclear and lacunar cell, L and H histiocytic type of Reed-Sternberg cell. أريد أعرف هذه ال Reed-Sternberg cell أميزها، شلون أميزها من بين كل هالأعداد المهولة؟ لأنه إحنا قلنا بال Hodgkin disease ال majority of the cell are reactive، ممكن أنا بصعوبة أشوف هذا ال Reed-Sternberg cell، أحتاج مساعدة. شنو هاي المساعدة؟ عن طريق ال immunophenotype، نصبغ ال tissue، نشوف اكو marker ات، علامات على سطح الخليه تساعدني انه اشوفها من بين مئات او الاف الخلايا. هذا اللي نسميه CD marker او cluster of differentiation لل Reed-Sternberg cell. شنو اللي يميز لي Reed-Sternberg cell؟ انه تكون positive for CD15 and CD30، راح تكون positive except one type، اللي هو راح نيجي نحكي بال classification، اللي ما راح يكون بيه هذولي positive، بس يكون positive for CD20. اذا هسه اني اريد اعرف الخلايا السرطانيه بال Hodgkin disease اللي ما اقدر اشوفها، ليش؟ يعني عددها قليل وال reactive cell اكثر. شلون اشوفها؟ عن طريق ال immunophenotype، يعني عن طريق ال marker الموجود على سطح الخليه. هذا يكون، هاي كلش مهم، CD 15 and CD 30 positive، وهذا هو ال staining for. تشوفوا هذه باقي الخلايا اللي هي reactive هي ما ماخذه stain، بينما هذه اللي هي classical حقيقه Reed-Sternberg cell ماخذه stain for CD 15، فعرفت هنا اكو Reed-Sternberg cell. Now for our next objective, how can I classify Hodgkin lymphoma? Hodgkin classification can be through the Rai system of classification into four types. بس احنا عندنا بال classification راح ناخذ system ين، Rai classification وال WHO classification. نيجي لل Rai classification اللي هو القديم، قسمه الى اربع اقسام: lymphocyte predominant type, nodular sclerosing type, mixed cellularity type and lymphocyte depletion type. هذول الاربع four types موجودين بال Rai classification، قسم لي اياهن. حسب ال histological appearance of the lymph node، يعني شنو عندي شفت اني بال histological section؟ هل قليله lymphocyte سميناها lymphocyte predominant؟ هل صاير عندي fibrosis nodular structure سميتها nodular sclerosis؟ لو شفت mixed cellularity type of eosinophil، lymphocyte، macrophage سميناها mixed cellularity؟ او عندي depletion، قله بالعدد of ال lymphocyte، فقسمها الى اربع اقسام. ال WHO ضافت beside the classical اللي هو حطينا رقم 2، اللي يشمل لي all four subtypes اللي حكيناها بال previous slide، ضافت لهم ال nodular lymphocyte predominant Hodgkin disease. يعني هم اكو nodular، هم اكو lymphocyte predominance، جمعتهم، ضافتهم ك group خامس beside the classical. إذا according to the WHO عندنا خمس أقسام: قسم الجديد اللي انضاف، وال classical الأربعة الموجودين بال Ray classification اللي هم هذول. تمام، نجي هسه على first one، which is the most common type، nodular sclerosis. هسه احنا على شنو هذا ال classification؟ على Ray classification. هذا ال type هو most common، شكلي about 50 65 to 75% of the cases. It tend to involve the lower cervical، supraclavicular and mediastinal lymph node. هذا النوع يتميز لي بال lacunar variant of Reed-Sternberg cell، هذا اللي قلنا عليه قاعده بنص hole او حفره ال Reed-Sternberg cell، تمام؟ ويتميز لي ايضا بال collagenous band اللي تمتد على ال lymphoid tissue، تقسم لي اياها الى nodule، لذلك سموه هو nodular sclerosis. Sclerosis يعني اكو fibrosis اللي قسم لي ال node الى قسم لي lymph node الى nodules. This type is uncommonly associated with Epstein-Barr virus. يعني ما شافوا اكو strong correlation between this type and the Epstein-Barr virus. Prognosis is excellent. شوفوا شلون fibrous band قسم لي ال lymph node into nodules، هذه nodule، وش بال low higher power شفنا هذه ال lacunar Reed-Sternberg cell الموجودة in a hole، تمام؟ إذا هذا عندنا nodular sclerosis، which is the most common type of Hodgkin disease. Another, this is a hole, this is a lacunar Reed-Sternberg cell, and this is the collagenous fiber اللي separating the lymph node into a nodule. أول شيء nodular sclerosis، which is the most common type. شنو اللي يميز ال nodular sclerosis؟ عندنا sclerosis يعني fibrous tissue، وعندنا lacunar Reed-Sternberg cell. Second type ب Ray classification هو mixed cellularity type. هذا تقريبا ربع الكيسات، 20 ل 25%. Usually associated with older age group and associated with B symptoms. شنو هي ال B symptoms؟ يعني عنده fever، عنده weight loss، تمام؟ ممكن associated with advanced tumor stage، يعني يجينا with more advanced tumor stage. راح نشوف classical Reed-Sternberg cell، وممكن نشوف the mononuclear variant. قلنا اكو classical اللي بيها two nucleus، وال mononuclear بيها nucleus واحده، تمام؟ وشافوا اكو association with Epstein-Barr virus in 70% of the cases. The overall prognosis is good. هناك كان excellent، هنا good. شوفوا هسه شنو عندنا هنا. هنا عندنا ال classical Reed-Sternberg cell، عندنا mixed cellular، عندنا lymphocyte، عندنا eosinophil و other cell ممكن راح نشوفها. اذا هذا ال mixed cellularity. First we have a nodular sclerosis. Second، we have a mixed cellularity. The most common is the nodular sclerosis. Second is the mixed cellularity. Third type is the lymphocyte rich or lymphocyte predominant type، اللي هو uncommon variant، بس من اسمه مبين. هنا معناتها reactive lymphocyte هي تكون ال vast majority of the non-neoplastic part of the lymph node. وراح نشوف ممكن nuclear variant مثل القبلة أو and the diagnostic classical Reed-Sternberg cell with the classical immunophenotype is common. هنا ال Epstein-Barr virus موجود ب 40% of the cases. أيضا ال prognosis is excellent or very good. شوفوا هنا section عبارة عن lymphocyte، عندنا Reed-Sternberg cell، حنشوف ممكن the classical type. This is the classical type، بس the vast majority of the section is the small lymphocyte، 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 تمام؟ The fourth type of the reclassification is the lymphocyte depletion. يعني معناته شنو؟ أنا عندي قليل ال lymphocyte count، وهذا least common of the Hodgkin disease. تمام؟ The worst prognosis of other type. Reed-Sternberg cell and the variant are frequent، وال reactive cell لا، ما راح نشوفها، راح نشوفها قليلة. هنا شافوا اكو association with the Epstein-Barr virus in 90% of the cases. Advanced stage and systemic symptom are common. وعندنا هو ال worst prognosis. نجي نشوفه، شوفوا عدد ال lymphocyte مو مثل اللي شفناه قبل شويه. نشوف هنا ال classical lymphocyte، classical Reed-Sternberg cell، وبعد عندنا يصير fibrosis. هسه صار عندنا four types of reclassification, the most common of which is the nodular sclerosis. The second is the most common is the mixed cellularity, and we have then the least الأقل اللي هو lymphocyte predominant and lymphocyte depletion. هذولي أربع أنواع من ال Hodgkin disease according to the reclassification. النوع الخامس اللي ضافته ال WHO اللي هو nodular lymphocyte predominance type. شنو هذا؟ أيضا موجود ب 5% of all of the cases, typically present with axillary and cervical lymphadenopathy. هنا اللي راح يصير عندي ايضا اكو fibrosis و nodular infiltrate، راح تطلع لي nodular structure، بس اكو وياه lymphocyte, a lot of lymphocyte mixed with a variable number of macrophage، واللي راح نشوفه هنا ال lymphocyte and histiocytic variant of the Reed-Sternberg cell. عادة الكلاسيك ما راح نشوفه. There is no Epstein-Barr virus association، وهذا اللي قلت لكم عليه، ال type اللي ما راح يطلع لي positive for the usual marker of the classical Reed-Sternberg cell اللي هو CD15 and CD30، فهذول راح يكونون negative، بس ممكن أعرفها أن يكونون CD45 positive. Still, the prognosis is excellent in this case. شوفوا شلون اتقسمت لي ال lymph node الى nodule، وشوفوا بنفس الوقت ال infiltration of lymphocyte اللي هذا اللون اللي تشوفوه، الطوخ البنفسجي. This is a small lymphocyte, a large number of small lymphocytes, and this is the L and H اللي هي lymphocytic and histiocytic popcorn cell، هي variant of what? Reed-Sternberg cell. هذه شنو ميزتها؟ تكون negative for CD15 and CD30. تمام، فما راح نعرفها عن طريق ال immunophenotype by this. شوفوا بس ال histological section مطلع لي اياها انه شلون هي شكلها يختلف عن ال classical Reed-Sternberg cell. تمام، another slide قسم لي إلى nodule. Beside, this is the L and H Reed-Sternberg cell اللي هي polypoid with a polypoid nucleus. Now عرفنا هسه ال classification، عندنا two types. Reclassification متكون من أربع أجزاء اللي هي nodular sclerosis, mixed cellularity, lymphocyte depletion, lymphocyte rich, and we ال WHO ضافت خامس اللي هو nodular lymphocyte predominant type. تمام، فصار عندنا ال total هم خمسة. شلون راح يجينا ال patient with Hodgkin disease؟ Usually ال Hodgkin disease more frequent in the young age group and the middle age adult. All histological subtype except the nodular sclerosis are more common in male. The disease usually begin with a superficial lymph node enlargement and subsequently spread to the other lymph node or non-lymphoid structure. إذن ممكن يجينا with a single lymph node group or multiple lymph node group involvement. ثلث ال patient يجينا عندهم B symptom، وعرفنا شنو ال B symptom اللي هي fever, night sweat and weight loss. ممكن يجون عندهم pruritus. ممكن ال painful cervical lymphadenopathy is the most common presenting feature of a patient with Hodgkin lymphoma. Diagnosis مال patient with Hodgkin lymphoma requiring a histological examination of the lymph node. شنو other parameter ممكن نشوفه؟ Hematological abnormality. راح نجي نفحص ال CBC، ممكن يكون عنده انيميا. اذا شفنا ال bone marrow ممكن يصير عنده bone marrow failure, infiltration by the Neoplastic cell. ممكن نشوف عنده leukemoid reaction، اللي هو increase in the white blood cell count. ممكن نشوف عندهم eosinophilia، تزداد ال eosinophil count. The platelet count ممكن يكون normal وممكن يكون increased، ممكن يكون decreased، حسب كل case حسب. ال ESR ممكن يكون elevated. شو راح نسوي staging لل patient with Hodgkin lymphoma؟ عندنا Ann Arbor staging system اللي راح يقسم لي اياهم الى several types، وممكن نضيف له A، B، E or S حسب اللي عندنا. A معناته absence of B symptoms، B معناته the presence of B symptom، E معناته عنده extra nodal involvement، S معناته عندي splenic involvement. نحتاج حتى نسوي ال staging؟ نحتاج نسوي complete physical examination for the nodal involvement، نحتاج نشوف اكو spleen.